Í dæmi 5 þá eigum við að finna lengdir styttri skammhliðarinnar og langhliðarinnar í þríhyrningi með hornin 30 gráður, 60 gráður og 90 gráður. Og ég ætla að teikna þríhyrning til þess að átta mig á þessu öllu saman, þessum upplýsingum sem ég er með uppgefnar. Þannig að hornin eru þá 30, 60, 90 og ég er með lengri skammliðina sem er í A-lið, til dæmis 18 cm og meira veit ég ekki. Ég þarf þá að finna út sem sagt hver þessi hérna, sem sagt, hversu stór þessi er og hversu stór þessi eða hversu löng þessi hlið er. Þá gríp ég hérna til reglu sem að við lærðum í skala og á við þríhyrninga, þar sem hornin eru einmitt 90, 60 og 30 og sjáu þið hér, það er sem sagt lengd langhliðarinnar er tvöföld lengd styttri skammhliðarinnar, sem þýðir þá að ég gæti þá kallað styttri skammhliðina x og langhliðin er þá 2x. Og ef ég prófa bara að vinna með þessar upplýsingar, miðað við þá Pýþagórasarregluna, því við erum alltaf að vinna með hana. Ef ég myndi nú bara, þá er a er x í öðru pluss þá 18 í öðru er jafnt og 2x í öðru. Athugið hérna að af því að ég er að setja þessa hérna þetta í annað-veldi, ég verð að setja tvistin líka í annað-veldi, þannig að þeir eru í rauninni svona, sem er þá 4x í öðru. Svo ætla ég að einangra töluna hérna, sameina hérna x-in, þannig ég dreg hérna frá x í öðru, svona, báðum megin, og þá er ég með 18 í öðru eru 3x í öðru. Þannig að sjáu það ef við klikkum á því að setja tvistin með hérna í annað-veldi, þá endar þetta sem miklu minna heldur en það á að vera. Þannig að þá fer ég að reyna að losa mig við hérna þennan tvist, held áfram hann einangra x-ið. Þannig að þá deili ég með 3 og ég verð að gera það báðum megin. Og nú þarf ég líka að passa mig, sjáu þið. Núna er freistandi að gera þetta hérna. Ef ég myndi gera hérna bara 18 deilt með 3, þá er þetta 6 í öðru veldi sem er 36. En þetta er ekki alveg, það gengur ekki alveg upp að gera það. Ég verð að reikna út hvað 18 í öðru veldi er. 18 sinnum 18 eru 324 og ég þarf að skipta því í þrennt. Þannig að þetta er þá svona. Ég ætla aðeins að færa þetta hér. Og þá er ég komin með, þetta eru 108. 108 eru þá x í öðru og ég þarf þá að setja 108 í rót til að fá hvað x-ið er mikið. Ég ætla að klára þetta með ykkur. Þannig að ég fæ rauninni út að x-ið er 10,39 eða 10,4 ef ég námyndi á 10. hluta. Þannig að 10,39 ef að þið námyndið að 100 hluta. Þannig að x-ið, sem sagt styttri skammhliðin,
er 10,4 og þar sem að langhliðin er tvöföld lengd styttri skammliðarnar þá er þessi hlið 20,8 en það sjáu þið spurt um bæði finndu lengdir styttri skammliðarnar og langhliðarnar þannig að það eru þá 10,4 og 20,8